L'amour est comme un soleil, éclatant, aveuglant. Pourtant, on apprend à marcher sous sa lumière, à s'étendre sous ses doux baisers et à se préserver de son éclat puissant que seuls les nuages osent effleurer. On ne peut le fixer longtemps sans détourner les yeux, mais il nous appelle, les bras ouverts, recharge nos corps fatigués, réchauffe nos cœurs meurtris et rallume les braises de nos âmes. Les fleurs ne s'y trompent pas, elles tournent leur corolle vers la lumière, s'ouvrent au matin, se referment à la nuit. Elles suivent le soleil avec foi et patience. Et ce n'est jamais dans l'ombre qu'elles s'épanouissent, leurs couleurs éclatent là où la lumière les touche. De même, l'amour est un soleil. De même, l'amour véritable naît là où la lumière entre, là où l'on se laisse voir pleinement, entièrement. Comme l'amour, le soleil est tendre ami, le soleil est doux compagnon, mais sans garde-fou, sans avancer d'un passage, il peut brûler le cœur et obscurcir nos ciels de sombres nuages. Le soleil, comme l'amour, ne veut pas blesser, mais il brûle si nous ne sommes pas encore prêts. Prêts pour sa chaude lumière, prêts pour la danse avec les cieux, prêts pour son étreinte céleste. Car parfois, ce que l'on prend pour un soleil n'est qu'un feu lointain, une clarté vacillante née d'une forêt en flammes, une lumière qui semble chaleureuse, une lumière qui semble vivante, mais qui n'est que le reflet incandescent de blessures chez l'autre encore présentes. Ainsi, on croit y voir l'amour, on y croit voir une promesse de chaleur, mais d'un brasier ancien, d'un feu non apaisé, il ne peut qu'y y avoir des cendres et des terres ravagées. Ainsi, s'exposer à la chaleur qui guérit, c'est savoir distinguer la lumière du soleil de celle froide des néons. C'est apprendre à ressentir, avec discernement et clarté, qu'il y a des amours aux reflets trompeurs, des glaciers qui abritent bien souvent les profondeurs de certains cœurs. Car il y a des amours de peur qui enlacent pour ne pas tomber dans le vide, qui retiennent pour ne pas disparaître, qui supplient pour ne pas être seuls. Il y a aussi des amours de manque qui courent après un souffle et de soi cherchent dans l'autre la pièce manquante. Ces feux-là chauffent mais consument, ils éblouissent sans jamais nourrir, ne remplissent pas mais effacent, laissant derrière eux un silence de glace. Mais il y a aussi l'amour en soi, ce soleil secret, qui ne réclame rien, qui n'a pas peur du noir. Cet amour-là est une flamme qui danse au creux de nos espoirs, réchauffe les cœurs et éclaire les échos de nos âmes. Guérir, c'est apprendre à lire les lumières, à choisir celles qui apaisent de celles qui blessent. C'est apprendre à se tenir au soleil, retrouver cette clarté stable, s'y exposer avec soin, s'y déposer sans peur, sans fuite et sans chaîne. Car tout fond au soleil, les chagrins les plus tenaces, les regrets les plus anciens, tous se dissolvent doucement sous sa chaleur, les murs fondent, les cuirasses se craquellent. Et tout renaît aussi au soleil, les rêves oubliés germant à sa douce lumière, les élans figés reprenant leur course, et les espoirs timides n'attendant qu'un rayon pour éclore. Et quand deux soleils brillent, chacun en lui-même, ils n'ont plus besoin de chercher la lumière dans l'autre, ni de mendier des éclats éphémères. Ils marchent côte à côte, simples et ouverts, comme deux arbres qui poussent vers le ciel, chacun enraciné profondément, chacun baigné par la même lumière. Et après avoir traversé mille saisons, après avoir connu les brûlures du feu,
Ils apprennent ensemble à ne plus craindre le soleil, à ne plus fuir sa chaleur et à guérir, puis s'épanouir dans l'accueil d'un réveil ou dans l'étreinte d'un coucher de deux cœurs abritant en chacun d'eux un soleil éveillé. Kezia.